mvuh jaˇ. สวัสดีค่ะ le, hk'aˬ hk'e le naˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ทดสอบ ทดสอบ chehˇ ve mehˍ le. ทดสอบ chehˇ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ le. Oˇ, 15 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le, gaˬ la peuˬ k'o le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ le, gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˍ chehˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ awˬ hkawˇ. Hk'aˬ hk'e paˇ le le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ bon te leh hk'aˬ hk'e ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ mehˍ iˍ laˇ. Ngaˬ ve Facebook kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ le, chi teˇ hkui hpehꞈ daꞈ yehˇ a leh ไลฟ์สด te chehˇ a ve mehˍ le. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e paˇ le le, awˬ hkawˇ caˇ heh jaˇ le ne. A tcuhˉ ลดเสียง le, awˬ hkawˇ heh jaˇ le awˬ le. Kaˇ daꞈ laˇ teˇ g'aˇ le le le. Chi หูฟัง ลด ve law e. Awˬ hk'aw hk'aˇ awˬ suhˉ yaˇ leh g'a nyi kuiˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le, maˇ kaˇ หูฟัง. Teˇ pawˆ lehˬ kaˇ-oˬ le. สวัสดีครับ mehˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te keu laˇ sheˍ le. Kaˇ daꞈ laˇ le, kaˇ daꞈ laˇ le, ngaˬ dawˇ ve kaˇ daꞈ, kaˇ daꞈ leh le. Kaˇ daꞈ laˇ le, kaˇ daꞈ laˇ. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e paˇ le, kaˇ daꞈ leh le. Hk'a kaꞈ le, hk'a kaꞈ awˬ hkawˇ tawˆ la ve le. Hello, kaˇ daꞈ laˇ le. Ngaˬ โทรศัพท์ ngaˬ hpaw leh ngaˬ kaˇ ve leh le. Eˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ loꞈ la chehˇ awˬ lawn le, teˇ hkui law daꞈ haꞈ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ aˉ chaw hk'aˬ kaꞈ leh awˬ hkawˇ teˇ kaꞈ k'awꞈ yawˇ ve. Laiˉ kaꞈ hpaw laˇ k'o, ngo jaˇ ve mehˍ le. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ k'oˆ yaˇ. เสียงภาพชัดเจนค่ะ ce le hk'e k'o, chaw paˇ ve เช็คเสียง kuiˬ naˉ le. Yaꞈ puiˉ aˉ hk'aˬ hk'e le le, bawˇ awˬ suhˉ mui a leh le, awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ ve le. Yaꞈ puiˉ aˉ chaw le, hk'aˬ hk'e le nawˬ hui nyi k'o daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ yanˇ tuˉ k'o teˇ naˍ hti cha heˆ law le. Hk'e k'o, Tcuhˉ va yaꞈ ve a ma te le k'oˆ k'o, oˇ ve teˇ nyi gaˇ leh le hk'aˬ hk'e ve le. Awˬ hk'e awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le hkiˉ ve naˉ le ngaˬ huiˉ ma kaꞈ le hkiˉ jaˇ leh le, teˇ naꞈ kaꞈ loꞈ la ve le. Teˇ naꞈ loꞈ la ve mehˍ le. Ok le. Ok, hiˉ naˍ liꞈ gaˬ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. สวัสดีครับ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, teˇ kaˬ le le chehˇ leh hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'aˬ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ le naˍ le. Nyiˇ hpawˇ yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ, awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve page le, Facebook awˬ hk'aw lo Hi Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, oˇ ve teˇ hpawˇ yoˬ mehˍ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube channel awˬ hpawˇ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ hkawˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ nyiˇ hpawˇ le teˇ geh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˉ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, hk'e te leh g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ lawn peuˬ shiˍ daꞈ tuˬ ve teˇ lawn cawˬ law le ngaˬ ve Facebook นาคาโบ hpaw niˇ miˇ sku te a ve, oˇ a naˍ paw tcuhˉ keh leh oˇ ve tawˇ pawˆ kuiˬ awˬ hk'e te mui a leh awˬ ha na ve teˇ maˬ le. Chi teˇ hkui Facebook teˇ maˬ loꞈ e maˇ gaˬ oˬ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve le mehˆ hpfuhˇ chi hk'e te leh le Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ leh awˬ ha htawꞈ a ve keu a ve le. Oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le g'a ga k'awꞈ กดติดตาม laˇ mehˍ le ngaˬ ve Facebook nyiˇ maˬ teˇ maˬ สำรอง te a ve le. Awˬ lawn k'o teˇ maˬ chi awˬ chi teˇ hkui loꞈ e maˇ gaˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ caˉ daꞈ tuˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ le โทรศัพท์ te loꞈ la maˇ heˆ k'o kaꞈ le ngaˬ ve Facebook awˬ suhˉ teˇ maˬ le นาคาโบ hpaw niˇ miˇ sku meh a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha ehˉ chi hk'e te a ve teˇ maˬ mehˍ le chi hk'e le. Le, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ ve Facebook hpawˇ kaꞈ taˍ luˬ piˇ le g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le ngaˬ huiˉ ma kaꞈ รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve le liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh chehˇ a leh le teˇ geh na leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ saˍ laꞈ ca hkaˇ bon a, awˬ lawn peuˬ te law aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ tuˬ le naˍ. Awˬ lawn te law k'o le ngaˬ hui teˇ nyi le le teˇ haˉ le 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 k'aoˍ maˍ daꞈ chehˇ ve naˉ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ taˉ k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ nyiˇ lawn teˇ lawn law k'o le k'awꞈ caˉ leh k'ai tuˬ ve chi a, yaꞈ nyi co e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve le, shiˍ taˍ leh g'a faˍ tuˬ cawˇ ve naˉ le g'a faˍ taˍ tuˬ cawˇ ve aˉ naˍ COVID awˬ lawn le teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi hpehꞈ k'ai chehˇ ve le teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le ceˇ haiˉ hpawˇ te leh le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi a naˍ COVID hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ laˇ saˍ ca hkaˇ bon a. Yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le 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 teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai laˇ sheˍ mehˍ. Le, hk'e k'o le awˬ lawn peuˬ teˇ law htaꞈ ngaˬ hui k'ai shaˍ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ law lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le saˍ ca hkaˇ bon a ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ hk'e hk'a cawˇ haw ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui k'o mvuhˇ naˆ, teˇ hkui k'o haw, hk'e te laˇ na maˇ suh le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ve le, mvuhˇ yeˬ laˬ hehˉ maˇ laˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui tuˉ k'o mvuhˇ cha lehˬ aˉ k'o teˇ hkui k'o mvuhˇ naˆ ve hk'e k'ai chehˇ awˬ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ le maˇ heˆ leh mvuhˇ kaˆ laˇ oˬ laˇ le. Mvuhˇ yeˬ yaˇ peuˬ leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ laˇ peuˬ k'oˆ ve le. Mvuhˇ yeˬ yaˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ ve mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ le. Ngaˬ hui ma ceh teˇ kaꞈ le, oˇ ve cawˬ biˇ awˬ leh comment cawˬ maˇ tawˆ la cawˬ ve naˉ le. Chi hiˆ tawˆ ca laˇ hk'e k'o, Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, comment kaꞈ tawˆ ca ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon k'oˆ leh. Nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, liꞈ bvuhꞈ feu laˇ k'awꞈ tawˆ la ve le chi kaꞈ le. Ok le. Hk'aˬ le naˍ, chi yoˬ vaˬ le, haw ve tawˆ la mawˬ ve aˬ. Maˇ tawˆ la k'o yaꞈ piˇ aˬ le. Oˇ kaꞈ leh teˇ maˬ mehˍ chi neˇ teˇ maˬ. กล้องห้วย law le yawˇ hk'aˇ yawˇ le. Chi ve e, maˇ peuˬ. Haw jaˇ ve ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon. Oˇ กล้อง chi teˇ maˬ, teˇ maˬ k'awꞈ k'ai. Teˇ maˬ maˇ hpehꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'ai le, teˇ chiˉ maˇ heˆ le. Teˇ maˬ maˇ hpehꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'ai. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ ha maˇ mawˬ mawˬ k'ai a heꞈ mehˍ le. Awˬ hkawˇ ceh kaˇ k'ai a heꞈ mehˍ le, teˇ hkui sheˍ le กล้อง teˇ maˬ k'awꞈ pa shaˍ. กล้อง teˇ maˬ k'awꞈ pa shaˍ le, teˇ chiˉ maˇ heˆ le. Teˇ hkui awˬ ha maˇ mawˬ mawˬ awˬ hkawˇ na k'ai a sheˍ mehˍ le, teˇ hkui sheˍ le. กล้อง teˇ maˬ k'awꞈ pa shaˍ le. Chi hk'e kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Maˇ hpehꞈ law le, กล้อง chi teˇ maˬ. Maˇ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ heˆ leh ngaˬ hui. Hk'e k'o teˇ maˬ k'awꞈ gaˬ la awˬ lawn le. Ok. Mvuhˇ maˇ daꞈ heˆ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, ok. ภาพ a tcuhˉ delay ve hk'e le k'ai law le. Teˇ maˇ laˬ shaˍ ca hkaˇ bon. กล้อง teˇ maˬ yaˇ te teˇ maˬ k'ai laˇ leh le. Ok le, chi teˇ maˬ yehˇ tuˬ te a ve, teˇ maˬ yehˇ tuˬ te a ve, teˇ maˬ k'awꞈ k'ai laˇ ve le. Na na hk'e cawˬ taˇ te a k'ai, mui a laˇ. Taiˉ mui a mehˍ laˇ, na na te oˉ k'oˍ mui jaˇ law. Teˇ maˬ tiˉ chehˇ ca le, hk'awꞈ miˇ laiˉ maˬ tawˆ la k'o peuˬ taˆ jaˇ le. Awˬ hkawˇ kaˇ-o le naˍ le, awˬ hkawˇ teˇ k'o maˇ paˍ ve yoˬ le. Awˬ hkawˇ maˇ paˍ ve le. Webcam chi yoˬ le. ต้องปิดเสียงตัวเนี้ย ไม่ใช่ Oˉ k'oˍ paˇ tcuhˉ jaˇ, nawˬ paˇ tcuhˉ ma loꞈ e ceh nyi cawˬ k'ai ve. Nawˬ cheꞈ chaw paˇ mawˬ jaˇ ve. Chaw ceh tcuhˉ a leh, a tcuhˉ ca k'awꞈ gu a heˆ a, maˇ ba laˇ. Paˇ k'ai leh ca gu cawˇ k'o, te ve la. Hk'e k'ai le, nawˬ hui nyi mawˬ ve hk'e k'ai le le. A lo, hk'e hk'a awˬ suhˉ hpehꞈ leh le. Teˇ yaꞈ le le kaꞈ yehˇ yehˇ g'a gu te k'ai ve yoˬ le. Teˇ yaꞈ le le kaꞈ le. Oˇ paˇ kaꞈ ภาพ hk'a dehꞈ maˇ นิ่ง le, ภาพ chi le. เสียงเบามากเลยครับ ceˇ. YouTube paˇ awˬ เสียงเบา jaˇ ceˇ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le, chehˇ a nyi shaˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ yaꞈ le le kaꞈ teˇ hkui sheˍ mehˍ. Nawˬ YouTube paˇ kaꞈ เสียง chehˇ a nyi cawˇ k'o, YouTube hpawˇ เสียง chehˇ a nyi cawˇ. Hoˆ poˍ ve awˬ chi teˇ mehˍ teˇ hpaˍ ve yoˬ. Hello le, hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le, teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ daꞈ-oˬ laˇ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ mawˬ le, YouTube paˇ awˬ nyi paˍ นพดล le kaˇ daꞈ mawˬ le nawˬ. Nawˬ mawˇ a cehˇ lehˬ hpaw a mehˍ le, kaˇ mawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ hk'a gaˬ-oˬ leh. Le, hk'aˬ ve le. Chi taˇ hpaw mehˍ, chi taˇ hpaw, chi maˇ loꞈ-e, chi teˇ yaꞈ maˇ yehˇ, maˇ yehˇ, maˇ yehˇ, chi kaꞈ maˇ yehˇ, chi teˇ yaꞈ maˇ yehˇ k'o chi ve, chi cehˇ k'awꞈ jaˇ heˆ nawˬ k'o, cehˇ maˇ daꞈ heˆ k'o ma. Chaw paˇ cawˬ la. A ciˉ mvuhˇ jaˇ oˉ k'oˍ paˇ-oˬ. Teˇ pawˆ la hpehꞈ jaˇ. OK. A ciˉ tuˉ k'o ภาพดีเลย ve law le. ภาพดีเลย ve law le, a ciˉ tuˉ k'o le. Le, OK le. K'awꞈ caˉ leh te k'ai yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ hk'aˬ kaꞈ gaˬ-oˬ le naˍ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ gaˬ-oˬ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve teˇ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, mvuhˇ yeˬ k'oˆ laˇ k'o mvuhˇ yeˬ hk'e taw maˇ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chi teˇ cawˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ mehˍ le. A lo, กล้อง chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e naˬ k'ai jaˇ le. Hk'a dehꞈ taꞈ iˉ maˇ chehˇ laˇ le. Hk'aˬ hk'e naˬ k'ai jaˇ, nawˬ hui kaꞈ oˇ hk'e k'ai laˇ mawˬ laˇ. Ngaˬ kaꞈ oˉ k'oˍ meuˍ jaˇ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ, teˇ hk'e k'awꞈ gu nyi haꞈ ma ve aꞈ cha le naˍ. Cha maˇ leh nawˬ k'o. A ciˉ ciˉ le. A ciˉ ciˉ na e ve yoˬ. ภาพดีเลย ve le, a ciˉ ciˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le laiˉ hpawˇ nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ le, yaꞈ nyi te leh le ha pa suhˉ suhˍ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, yaꞈ nyi taˍ leh. Chi awˬ hkawˇ taˇ tawˆ la tcuh nawˬ hui hu fa tcuhˉ kaꞈ le naˍ maˇ k'o, สมาธิ maˇ cawˬ le. Maˇ heˆ, สมาธิ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le yaꞈ nyi toˉ k'o mvuhˇ yeˬ hk'e taw maˇ cawˬ maˇ lawˬ le. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 30% cawˬ taˍ ve law le maˇ oˬ ve จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย จังหวัดน่าน le พิษณุโลก เพชรบูรณ์ te leh le จังหวัดตาก chi teˇ taw hpawˇ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 30% hk'e mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve law le. Hk'e te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ha pa suhˉ hkawꞈ nyi te leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ chaw teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ maˇ laˬ k'o le hiˉ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ peu taˉ leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ le teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'a peu-eˬ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Ok leh awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, Covid 19 hk'aˬ ma cawˬ ve le k'oˆ law k'o hk'e, Htaiˇ miˬ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 9930 g'aˇ cawˬ lawˬ le. 9930 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ law k'o hk'e, 1,647,662 g'aˇ gaˬ lawˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui yaꞈ nyi 9000 hpaˆ ve chi awˬ hk'e awˬ baˬ miˬ k'awꞈ la ve chi awˬ suhˍ g'aˇ tiˉ lawˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e htawnˍ yaˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve kaꞈ 362 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chaw suh ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi caˇ laˇ 97 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve lawˬ le, 97 g'aˇ. Hk'e k'o chaw suh ve hk'a peu-eˬ ve kaꞈ 17,000 le, 111 g'aˇ gaˬ lawˬ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve le, awˬ suhˉ chi awˬ hk'e 9930 g'aˇ. 9000 le hk'e k'o hk'e, 1,647,362 g'aˇ yoˬ le. Chi awˬ hk'e Htaiˇ miˬ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ g'a juˆ ve kaꞈ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Htaiˇ miˬ hk'a peu-eˬ ve naˆ tsuhˇ g'a juˆ ve chi awˬ hk'e chi kuiˬ 55 laˬ le, 150,481 g'oꞈ gaˬ lawˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ g'oꞈ g'a ve chi kaꞈ 83,167 g'oꞈ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e nyiˇ g'oꞈ k'oꞈ g'a ve law k'o hk'e, 168,888 g'oꞈ hk'e g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o shehˆ g'oꞈ leh booster k'awꞈ g'a ve kaꞈ, 33,014 g'oꞈ hk'e g'a ve lawˬ le. Hk'e k'o caˉ leh teˇ pawˆ ngaˬ hui Ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a sheˍ le. Ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo, Ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ shiˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve 64 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. 64 g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e 64 g'aˇ ve chi awˬ hk'e k'awꞈ pawˇ law k'o le, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chi 8935 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Ceˇ mehˍ kaꞈ maˇ jawˇ law mehˍ le. A laˬ hk'e 910,000 g'aˇ loꞈ e tuˬ leh naˍ maˇ shiˍ mehˍ le. Hk'e k'o Ceˇ mehˍ ve chi awˬ hk'e รายละเอียด le, saˍ ma na hk'a bon k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ piˇ le. Chaw suh ve maˇ mawˬ le, awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ cawˬ lawˬ le. Hk'e k'o Ceˇ mehˍ ve chi 40 g'aˇ tiˉ heˆ ve yoˬ. Le chaw suh ve ca la naˉ le chaw le. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัด Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi 64 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve chi lehˬ le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, awˉ lawˉ teˇ kaˬ lehˬ le ตำบลสบคง ceˇ le, อำเภออมก๋อย hpawˇ yoˬ le. Mvuhˇ hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ hk'e tehˆ g'a lawˬ le. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ le nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a lawˬ mehˍ le. Hk'e te leh le, Viˬ Hehˉ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi suhˍ g'aˇ tehˆ g'a lawˬ mehˍ le. Viˬ Hehˉ hpawˇ le saˍ ca hkaˇ bon suhˍ g'aˇ tehˆ g'a lawˬ le. Peuˬ aˉ k'o kaꞈ lonˉ awˬ ceˇ, kaꞈ lonˉ awˬ le, ร้าน Fresh Milk มช. kaꞈ ceˇ mehˍ le. ตลาดนวรัตน์ ร้าน Fresh Milk มช. ceˇ ngaˇ g'aˇ ceˇ le mvuhˇ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e te leh All Star Arena ช้างม้อย hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh โรงแรมกีเลส hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le. Cawˬ chehˇ heˆ le. Hk'e te leh mvuhˬ nyiˇ ตำบลป่าลาน le mawˇ tawˇ kuiˬ โรงงานผ้านาไอวี อำเภอดอยสะเก็ด hpawˇ le วังเหนือ teˇ taw hpawˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ le, shehˆ g'aˇ hk'e cawˬ sheˍ lawˬ le. Hk'e te leh ศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการ le, lehˬ 7-Eleven ceˇ บ้านใหม่จอมแต le, le อำเภอแม่ริม hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le. Hk'e te leh ตลาดเมืองใหม่ hpawˇ kaꞈ le yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le taꞈ ca hk'a bon ตลาดเมืองใหม่ kaꞈ le, shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve lawˬ le. Hk'e k'o hk'e peuˬ leh CM Frozen Food le co ve kaꞈ maˇ mehˉ sheˍ law mehˍ le. สาขาหนึ่ง oˇ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ร้านอาหารเม็กซิกัน le, เม็กซิกัน le, เม็กซิกัน hk'aˬ teˇ taw le เม็กซิกัน ซินซ่า ถนนห้วยแก้ว ceˇ mehˍ le, co ห้วยแก้ว hpawˇ law mehˍ le, co hpawˇ mehˍ yaˇ hpawˇ naˉ co kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o hk'e บริษัท ทรายนอร์ท ซัพพลาย k'oˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mawˇ haˉ do hpawˇ cawˬ ve law le, mawˇ kaꞈ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ k'o hk'e te leh chaw a hpuiˇ สันทราย awˬ ceˇ, vaˇ kuiˬ te leh le yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ k'ai ve kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le yehˬ k'a hk'aw ceˇ mehˍ le chi kaꞈ le ศูนย์ปฏิบัติการไฟป่า ceˇ, aˬ miˍ ไฟป่า kanˉ te chehˇ ve yehˬ k'a hk'aw ceˇ le ngaˇ g'aˇ tehˆ g'a ve law mehˍ le. Hk'e te leh ช่างไฟ hpawˇ le nawˬ hawˉ awˬ ve kaꞈ teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh หมู่ 1 ตำบลริมเหนือ อำเภอแม่ริม hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yehˬ k'a hk'aw ve หมู่ 1 le ตำบล หมู่ 11 law le สามโป่ง le อำเภอแม่ริม kaꞈ shehˆ g'aˇ le, หมู่ 1 ตำบลริมเหนือ แม่ริม kaꞈ awˬ g'aˇ law mehˍ le. Hk'e te leh บริษัทคอนโดมิเนียม le บ้านเจดีย์แม่ครัว le แม่แฝด hpawˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ. Hk'e te aˉ leh le a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ g'a caˉ g'a dawꞈ daꞈ taˉ leh a naˍ k'awꞈ g'a veu laˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ naˉ le. Hk'e te leh a naˍ htaꞈ k'awꞈ g'a chaꞈ nyi chehˇ ve kaꞈ le 10 g'aˇ le. Hk'e k'o ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve kaꞈ awˬ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. Hk'e k'o caˉ leh teˇ pawˆ ngaˬ hui ceˇ heh teˇ pawˆ k'awꞈ nyi shaˍ mehˍ le, teˇ pawˆ le. Mehˆ kehˬ a cehˇ k'awꞈ k'awꞈ keu ve. Ceˇ heh ve yaꞈ nyi chi awˬ hk'e le, 17 g'aˇ tehˆ g'a ve law le, viˉ teˇ hpaˍ 17 g'aˇ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chi 3652 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Ceˇ heh ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui ceˇ heh ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ law. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˆ laˇ k'o ceˇ mehˍ โควิด jaw law mehˍ le, 48 g'aˇ gaˬ law le. Ceˇ heh chi 48 g'aˇ gaˬ law. Chaw suh ve naˉ. Hk'e k'o hk'e ceˇ heh awˬ le chaw naˬ hk'a peu-eˬ ve le, 3652 g'aˇ. Hk'e k'o hk'e gu na-e g'a ve chi awˬ hk'e 8191 g'aˇ, 405 g'aˇ chi awˬ hk'e naˆ chehˇ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve ceˇ le. Ceˇ heh chi a ma te le naˉ suh chaw ciˇ suh maˇ law. Hk'e k'o hk'e sheh teˇ hkui 17 g'aˇ ve hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ cawˬ ve le naˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ nyi shaˍ le. อำเภอแม่สาย chi awˬ g'aˇ law le, อำเภอแม่สาย chi le. Hk'e k'o แม่สาย chi hk'a peu-eˬ ve pawˆ laˇ k'o 802 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o อำเภอเมือง อำเภอเมือง kaꞈ 10 g'aˇ ceˇ mehˍ yaꞈ nyi le, 10 g'aˇ. Hk'e k'o hk'e hk'a peu-eˬ ve pawˆ laˇ k'o 621 g'aˇ law mehˍ le. Hk'e k'o อำเภอแม่จัน kaꞈ teˇ g'aˇ law mehˍ le, อำเภอแม่จัน kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law le. อำเภอเวียงแก่น kaꞈ le teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ, แม่สวย kaꞈ tawˆ la law mehˍ, แม่สวย teˇ g'aˇ le, แม่สวย kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve hk'e ngaˬ hui ceˇ heh awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve le, caˇ laˇ 17 g'aˇ, 17 g'aˇ le. Ceˇ heh hpawˇ nyi nyi k'o a ciˉ lehˬ yawˇ la ve le, shaˍ chi hk'a bvuhꞈ le, ceˇ heh awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui จังหวัด ceˇ heh hpawˇ le a naˍ โควิด 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Le hk'e k'o chi kaꞈ g'a na k'ai peuˬ naˉ le. A lo yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ awˬ shiˉ te leh a ciˉ teˇ ceuˬ k'ai mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ awˬ shiˉ le chaw mui kuiˬ kaꞈ awˬ shiˉ te-o teˇ ceuˬ le le awˬ shiˉ yoˬ le. Hk'e chi pa taw leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ k'ai ve hk'e naˬ k'ai le ngaˬ hui chaw mui kaꞈ chiˆ kaꞈ chiˆ chiˆ k'ai naˉ le. Nawˬ กล้อง teˇ pawˆ ca k'awꞈ te nyi cuˇ chi uˉ k'oˍ mui jaˇ ngaˬ kaꞈ. Ngaˬ cuˇ taˇ nyi ni, chaw hk'aˬ hk'aˬ teˇ k'ai cuˇ taˇ nyi. Hk'e k'o le ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo keu chehˇ ve naˍ manˇ le, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ la law mehˍ le. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ la ve hk'e te leh, นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา kaꞈ k'awꞈ tawˆ la leh k'oˆ ve le, naˍ manˇ kaˇ hk'aw keu chehˇ ve le naˍ manˇ diesel chi le 30 baꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai tcuh tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le g'a law nyi taˍ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˍ manˇ le awˬ hpfuhˇ taˆ la chehˇ ve le kaˇ awˬ hk'aw lo keu chehˇ ve naˍ manˇ le taˆ la chehˇ la le. Naˍ manˇ chi awˬ hk'e hiˉ pawˆ k'awˇ pawˆ gaˬ la naˍ manˇ taˆ la ve. Le. Maˇ hpehꞈ-o, taˇ k'awꞈ keu jaw lo k'o nawˬ teˇ hkui teˇ hkui. เสียเวลา Ngaˬ k'oˆ k'ai ve chehˇ a ve law. K'awꞈ hpaw nyi, k'awꞈ hpaw nyi. Chi teˇ maˬ กล้อง webcam chi le oˉ k'oˍ muiˬ jaˇ k'oˆ ve ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ k'awꞈ nyi a kaꞈ le. กล้อง nyiˇ maˬ, nyiˇ maˬ hpaw nyi le hk'aˬ teˇ maˬ g'a k'o teˇ maˬ k'awꞈ yehˇ a le. Hk'e k'o, chaw paˇ cawˬ kaꞈ chaw paˇ tawˆ la caˇ. Webcam เปลี่ยนกล้อง เปลี่ยนกล้อง กล้อง Fuji Fuji le teˇ hkui sheˍ mehˍ le. K'awꞈ hpehꞈ law le chi. K'awꞈ chi ca k'awꞈ gu laˇ heˆ le. Teˇ pawˆ tawˇ k'awꞈ daꞈ jaˇ oˬ le. Hk'aˬ ca k'awꞈ gu laˇ heˆ le. Ngaˬ teˇ moꞈ a ciˉ ปรับ piˇ ve hehˉ le. เสียงไม่ค่อยดังค่ะ ceˇ. Awˬ hkawˇ hehˉ jaˇ neˬ le. Awˬ hkawˇ hehˉ jaˇ ngaˬ hpaw na nyi ngaˬ kaꞈ เช็คเสียง chehˇ a ve mehˍ le. Teˇ hk'aˇ taˇ ngaˬ chaw paˇ tehꞈ tehꞈ. Kaˇ daꞈ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, kaˇ daꞈ laˇ le hk'aˬ hk'e le. Awˬ hk'e le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, kaˇ daꞈ laˇ teˇ pawˆ lehˬ le, kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ le. Awˬ lawn k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ ปรับ a nyi-oˬ ve mehˍ le. A sheh htaˇ a ciˉ maˇ daꞈ leh le, กล้อง teˇ maˬ le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ tuˉ k'o hk'a dehꞈ k'awꞈ ปรับ a nyi-oˬ ve le. Hk'e k'o, teˇ geh k'awꞈ na k'ai mehˍ le teˇ pawˆ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ ve kaꞈ le, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ a ciˉ g'a k'oˆ k'ai peuˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chaw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ awˬ nyi le, yaꞈ nyi chaw suhˉ peuˬ teˇ nyi le, ha pa suhˉ awˬ nyi, 10 ha pa gaˬ-oˬ ve mehˍ le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ duˬ ehˉ a shaꞈ 12 hk'awꞈ taˍ leh 14 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi le, naˆ tsuhˇ vaˆ si Pfizer le awˉ lawˉ teˇ g'uꞈ g'a juˆ piˇ k'ai peuˬ ve yoˬ le, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ vaˆ si g'a juˆ peuˬ ve teˇ hpaˍ law k'o le, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ a ciˉ g'a nyi piˇ-a ceˇ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ naˉ le, hk'aˬ hk'e ve le nyi ma viˆ ve cawˬ laˇ le, nyi ma k'a peu kiˇ ve cawˬ ve laˇ, maˇ heˆ leh shaˉ huiˍ shaˉ g'awˬ maˇ g'a huiˍ ve hk'e le oˇ hk'e teˇ hpaˍ k'ai ve laˇ le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ a ciˉ g'a ga nyi laˇ ceˇ mehˍ le. Shaˉ g'awˬ ve teˇ hpaˍ le nyi ma viˆ ve cawˬ ve laˇ hk'aˬ hk'e ve naˉ le, naˆ tsuhˇ vaˆ si Pfizer yuˬ leh yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi 12 hk'awꞈ taˍ leh 14 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ le, yaꞈ nyi taˍ juˆ piˇ k'ai ve yoˬ le. Yaꞈ nyi taˍ juˆ piˇ k'ai ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ liꞈ maˇ g'a hiˇ la, maˇ g'a hiˇ ve kaꞈ le teˇ hteuˇ hk'e gaˬ-oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ ha pa law k'o liꞈ shawˍ chehˇ-oˬ ve naˉ le yaˇ ehˉ kaꞈ le. Hk'e k'o, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ-e la paˇ neˇ ve yoˬ mehˍ le. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ huˆ-e ve awˬ yanˇ naˉ le, huˆ-e ve awˬ yanˇ gaˬ-e la paˇ neˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, sawˉ teˇ suhˉ law k'o liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ huˆ ve awˬ yanˇ, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ huˆ maˇ huˆ kaꞈ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ chaw yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ yehˬ maˇ g'a k'ai mehˍ le. Maˇ awˬ ve aˉ hk'aw chehˇ leh online tiˉ hiˇ chehˇ ve yoˬ le. Online tiˉ hiˇ chehˇ ve yoˬ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ htawˇ le k'oˆ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Chi k'awꞈ paˆ yaˇ ehˉ kaꞈ le maˇ g'a hiˇ awˬ lawn k'oˆ leh le laiˉ kaꞈ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ naˬ COVID maˇ hpehꞈ maˇ kuiˬ awˬ te awˬ lawn k'o le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ g'a hiˇ chehˇ awˬ le teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ tuˉ k'o maˇ shu daꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le nawˬ awˬ meuˇ faˉ hpawˇ kaꞈ le baꞈ maˇ cawˬ ve chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'awˇ loꞈ la leh kanˉ ca te caˇ la ve chaw htaꞈ 15 g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. 15 g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ le. Mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kanˉ ga caˇ ve chi kaꞈ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh taˍ ve hk'a suhˍ le ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'a g'aꞈ te ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, teˇ mvuhˇmiˬ le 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 kanˉ teˇ yanˇ le le kaꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ taˍ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a na yuˬ leh g'a te ve yoˬ mehˍ le. K'awꞈ te k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yoˬ le chi teˇ lawn kaꞈ le cuˬ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัยพายัพ cuˬ tcuhˉ a ve awˬ hawˉ iˉ kaˆ lawˬ k'ai a ve awˬ hawˉ le, iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ suhˍ ve iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la lawˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi 10 naˍ riˍ hkawehˇ hk'e htaˇ mawˬ ve ceˇ le cuˬ hawˉ le iˉ kaˆ แม่น้ำเขา k'oˆ ve le หลัง ม.พายัพ naˉ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ พายัพ awˬ hk'aw lo liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ พายัพ awˬ hk'aw lo loꞈ e kuiˬ cuˬ hawˉ hpawˇ le yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ suhˍ ve law ceˇ mehˍ le. Veuꞈ k'aˇ kaꞈ baˇ veuꞈ veuꞈ te leh iˉ kaˆ lonˉ ce la ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ taˍ nyuꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ to htaꞈ nyi ve chaw le nyiˇ nyi hk'e gaˬ awˬ lawn ceˇ le. Suhˍ ve nyi nyi k'o naˉ le iˉ kaˆ lonˉ ce la ve naˉ le chi teˇ hkui suhˉ yoˬ มหาราชนครเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te suhˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ le, a shu le le awˬ to htaꞈ yeuˉ g'a tuˬ naˉ le chi teˇ hkui suhˉ yoˬ โรงพยาบาลมหาราช le yawˇ kaꞈ yuˬ k'ai leh le chaꞈ nyi tehˆ nyi k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ lawn yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ te toˇ ve kaꞈ le shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ loˍ law mehˍ le awˬ lawn k'o, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ chaw le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve chaw law k'o teˇ g'aˇ tiˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ maˇ te toˇ cawˇ law le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chaw chi kaꞈ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suh le chaw yaˇ ve nyi ma kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ puiˉ leh shaˍ tiꞈ taˍ g'a ve chi lehˬ le daꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo le chaw teˇ g'aˇ iˉ kaˆ lawˬ hk'a suhˍ le แม่น้ำเขา k'oˆ ve le chaw cuˬ hawˉ มหาวิทยาลัยพายัพ cuˬ hawˉ le iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la ve htaꞈ a pfuhˍ paˍ teˇ g'aˇ mawˬ leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yawˇ htaꞈ yuˬ k'ai leh g'aꞈ chehˇ nyi chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ suh saiˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh shi ca dawˆ yuˬ la ve ceˇ le. Yuˬ maˇ g'a heꞈ ceˇ mehˍ le chaw hk'awˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ le g'a caˇ g'a dawˬ ve laiˉ ceuˬ hpawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hpehꞈ haˍ jaˇ le a naˍ โควิด htaꞈ pa taw le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hpehꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Heuˆ la ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi htaꞈ pa taw le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ loꞈ la leh le suh saiˍ teˇ hpaˍ dawˆ yuˬ la ve law ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le yuˬ maˇ g'a heꞈ ceˇ le chaw hk'awˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ le yuˬ maˇ g'a heꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le shi taˇ shi laꞈ piˍ cawˬ a k'oˆ kaꞈ le hk'e ma ma taˇ pfuhˇ toˇ mehˍ le. Hpu shi ca haˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le kawˆ tuˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Grab Food, Line Man chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˉ le mawˇ shaˍ ve awˬ hk'aw lo le โครงการคนละครึ่ง teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ g'a ve ceˇ le. โครงการคนละครึ่ง teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˇ shaˍ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le a ciˉ g'a nyi sheˍ ve yoˬ le. Saiˍ chi ve โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo loꞈ la maˇ loꞈ la ve naˉ le. Hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ le ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ teˇ g'aˇ ve aꞈ 1500 baꞈ loꞈ la peuˬ ve yoˬ le. Shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ puiˉ ve law k'o mawˬ chaweh g'a yehˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yehˇ maˇ shawˍ yehˇ puiˉ ve law k'o lehˬ le maˇ shawˍ yehˇ puiˉ ve law k'o teˇ hkui teˇ kaꞈ peu eˬ la ve naˉ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ yehˇ ve hpawˇ maˇ shu daꞈ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi peuˬ yaꞈ nyi ceh tiˉ yehˇ peuˬ leh le shawˉ pawˍ awˬ pon maˇ g'a maˇ dawˇ nyi g'a ve chaw kaꞈ cawˬ ve le. Chaw yaˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le liꞈ sa taˇ hk'aˇ suh le ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve mehˍ le chi kaꞈ le maˇ awˬ ve Ceˇ maˬ ve liꞈ sa taˇ tcuhˉ maˇ ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ mehˍ tehˉ hpawˇ le, caꞈ hk'a hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ kaꞈ ceˇ, kiˉ luˬ hiꞈ caˇ ve law ceˇ k'oˆ ma kiˉ luˬ le kiˉ luˬ. Hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ k'o le yawˇ chaw caꞈ hk'a chaw le teˇ htuˇ ve awˬ kiˉ luˬ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ kiˉ luˬ k'oˆ a ve chaw le poˬ htoˇ htuˇ pui hk'awꞈ keu a ve chaw le awˬ kiˉ luˬ maˇ gaˬ law ceˇ. Shehˆ kiˉ luˬ lehˬ hiˉ hkiꞈ ceh teˇ law ceˇ le vuiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui vuiˬ leh k'awꞈ chi nyi nyi ve chaw le hiˉ kiˉ luˬ, awˬ kiˉ luˬ maˇ gaˬ law ceˇ, shehˆ kiˉ luˬ lehˬ hiˉ hkiꞈ ceh law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ hpeuˇ meh tehˉ hpawˇ ve kaꞈ le taˍ nyuꞈ geh awˬ taˍ gaˬ la ve ceˇ le taˍ nyuꞈ teˇ caˉ le สำนักงานพาณิชย์จังหวัด awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'awꞈ taˍ gaˬ la ve ceˇ. Hk'e te leh k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo a hpeuˇ meh tehˉ hpawˇ yoˬ law ceˇ mehˍ le saiˍ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o, caꞈ hk'a hawˇ a ve le caꞈ hk'a hawˇ a ve awˬ kiˉ luˬ k'oˆ leh bvuhꞈ nehˉ a ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ htuˇ pui hk'awꞈ caꞈ hk'a k'awꞈ keu a ve chaw le awˬ kiˉ luˬ maˇ gaˬ law ceˇ, kiˉ luˬ hiꞈ ve k'o naˉ le kiˉ luˬ hiꞈ caˇ ve le kiˉ luˬ le. Hk'e k'o chi ve htaꞈ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a yiˇ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, mawˇ hawˇ caˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le kiˉ luˬ hiꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, mawˇ hpfuhˇ taˆ jaˇ leuˉ jaˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ te ve law k'o kaꞈ, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve law mehˍ le, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˬ ma kanˉ teˇ ceuˬ te caˇ kaꞈ le hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˇ ve law k'o, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve le, caˇ hkehˇ zaˍ ceˇ le, caˇ hkehˇ zaˍ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui tiˉ, teˇ hkui tiˉ hiꞈ caˇ heˍ leh le chi ma ma g'a caˇ kaꞈ le, teˇ hkui tiˉ g'a caˇ ve law k'o le, g'uˇ suhˍ hpawˇ maw chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ g'a ceˇ mehˍ le. Chaw mawˇ k'oˆ ve mvuhˇ hk'uˇ a taˇ dawˆ hkuˇ ceˇ, mvuhˇ hk'uˇ teˇ caˇ kuiˬ dawˆ hkuˇ a laˇ k'o lehˬ le, teˇ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'o maˇ g'a caˇ-o ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, kanˉ te caˇ maˇ k'oˆ, mawˇ hawˇ caˇ taˇ kaꞈ te caˇ, maˇ teˇ ceuˬ te caˇ kaꞈ le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˇ le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˇ ve law k'o, g'a kaꞈ g'a caˇ mawˬ leh le, shu kaꞈ le nawˬ geh awˬ tiˉ k'awꞈ laˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh hiꞈ caˇ hk'awˇ caˇ ve le, chi hk'e te caˇ ve law k'o, awˬ leh meuˇ law k'o le, nawˬ geh awˬ mawˇ vuiˬ caˇ chehˇ ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ mehˉ k'ai ve mehˍ le. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ chi htaꞈ awˉ lawˉ taˍ ve ceˇ, chi heˆ ve htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve cawˬ a laˇ k'o le, uiˍ ve htaꞈ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi heˆ ve htaꞈ kaꞈ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve law k'o, uiˍ ve htaꞈ le k'awꞈ te g'a hteˇ tuˬ ve chaw haˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le k'awꞈ caˉ leh le, teˇ law k'awꞈ k'oˆ a shaˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a k'awꞈ suhˉ hpehꞈ leh le, ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yehˇ puiˉ daꞈ heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ hiˉ jawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ naˉ le, teˇ pawˆ hpehꞈ nyiˇ pawˆ maˇ hpehꞈ kaꞈ k'ai laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh nyi ve kaꞈ hk'a cawˇ e a law le, yaꞈ puiˉ le teˇ hinˉ g'aˇ kaꞈ maˇ gaˬ daꞈ law le. YouTube hpawˇ tuˉ k'o awˬ ha 50 k'awˇ g'aˇ le, Facebook hpawˇ Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le 281 g'aˇ hk'e ceh gaˬ la law le, yaꞈ puiˉ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh g'a ga comment leh le, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ le. Hk'e k'o teˇ law htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ รัฐบาล ga ve teˇ ha pa ve awˬ hkawꞈ ha baꞈ ve chi kaꞈ le, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo taˍ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, ha pa suhˉ hiˉ nyi laˇ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le, le ha pa suhˉ yoˬ le, ha pa suhˉ hiˉ nyi le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ htaꞈ รัฐบาล le teˇ ha pa ve aꞈ hkawꞈ ha baꞈ ga, hkawꞈ ha baꞈ, hkawꞈ ha baꞈ ga laˇ chehˇ ve hpu chi kaꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ha pa suhˉ hiˉ nyi htaˇ taˍ loꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh 11 ha pa htaˇ law k'o le, 11 ha pa htaˇ law k'o 10 nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh 12 ha pa htaˇ law k'o, ha pa suhˉ k'awˇ nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ lawn k'o le, 1 ha pa January ha pa htaˇ law k'o 10 nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ ha pa le le k'awꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 10 nyi chi awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ htaꞈ ga ve naˉ le รัฐบาล le g'a ga hu laˇ ve เงินอุดหนุนบุตร k'oˆ ve le, cawˬ hk'awꞈ ve งบประมาณ le 2565 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve งบประมาณ kaꞈ le taˍ peuˬ leh gaˬ la tuˬ ve le. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ha pa suhˉ hiˉ nyi htaˇ law k'o, yaˇ ehˉ htaꞈ le รัฐบาล teˇ ha pa ve hkawꞈ ha baꞈ ga ve chi hpu chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh peuˬ laˇ htaˇ maˇ g'a ve hk'aˬ nyiˇ ha pa cawˬ k'o nyiˇ ha pa ve kaꞈ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htawˇ k'oꞈ leh yawˇ laˬ k'oˆ ve naˉ le, maˇ g'a ve hk'aˬ nyiˇ ha pa oˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ lehˬ kuiˬ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ htaꞈ รัฐบาล g'a ga hu laˇ chehˇ ve teˇ ha pa ve hkawꞈ ha baꞈ le, hkawꞈ ha baꞈ le g'a chehˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ kaꞈ le, รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo loꞈ e gaˇ ve law k'o, ngaˬ hui le, ngaˬ hui kaꞈ awˬ meh g'a ca keu ve yoˬ le. Hk'a kaꞈ g'a ca keu ve le k'oˆ k'o le, เทศบาล le, เทศบาล maˇ heˆ kaꞈ อบต. le, yaˇ ehˉ paw la taˍ ve ใบเกิด leh awˬ pa awˬ e ve ยนบัตร บัตรประชาชน teˇ hpaˍ le, hk'e te leh hk'aˆ sheh laꞈ lawˇ laˇ taˍ ve le nawˬ haˍ ve g'awˇ ve yehˬ k'a yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, hk'aˆ sheh laꞈ lawˇ laˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ k'ai leh le, อบต. maˇ k'oˆ เทศบาล awˬ hk'aw lo g'a ca caˉ daꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga hu laˇ ve โครงการ awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve a le, teˇ ha pa ve a hkawꞈ ha baꞈ yoˬ le, teˇ ha pa ve hkawꞈ ha baꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga hu laˇ ve โครงการ awˬ lawn yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ na loꞈ la ve le. Aˬ ma te leh บัตรคนจน meh awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'oˆ leh, chi teˇ hkui meh le teꞈ chiˉ awˬ hkawˇ kaꞈ aˉ k'awꞈ kaˇ-oˬ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ htawˇ le na loꞈ la chehˇ ve le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve law mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Le, chi hk'e cawˬ law mehˍ le awˬ lawn tuˉ k'o le, hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ รัฐบาล le maˇ g'a te peuˬ heꞈ ve ceˇ, awˬ hk'aˇ gu maˇ peuˬ heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, teˇ ha pa ve a le, chaw haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ บัตรคนจน k'oˆ ve naˉ le, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve hpu chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ สำรวจ le peuˬ laˬ taˇ htaˇ g'a jaw meuˍ ve hk'aˇ suh le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'awꞈ caˉ leh g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hpu to tuˉ k'o maˇ g'a-oˬ le, yaꞈ hk'aˇ mawˇ pa caˇ ve teˇ ha pa ve a le, awˇ ha baꞈ, teˇ ha pa ve a, awˇ ha baꞈ leh ngaˇ ha baꞈ ve chaw le peuˬ laˬ ve awˬ piˍ hk'aˇ hk'aˇ suh le pa caˇ g'a k'ai sheˍ ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˬ ve awˬ piˍ hk'aˇ hk'aˇ suh le, awˇ ha baꞈ leh ngaˇ ha baꞈ ve le mawˇ pa caˇ ve chi le, peuˬ laˬ ve awˬ piˍ yaˇ hk'aˇ suh le pa caˇ k'ai g'a sheˍ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aꞈ na mehˍ le, maˇ maw maw law k'o, รัฐบาล le teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ le. บัตรคนจน le ลงทะเบียน ve chi le maˇ maw maw law k'o รัฐบาล teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le, peuˬ laˬ htaˇ ce aˉ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a ลงทะเบียน ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, teˇ pawˆ le teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le hk'e k'o, chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chi kaꞈ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ hpehꞈ leh le, a loˉ ngaˬ nyi ma kaꞈ maˇ sha le chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo Facebook kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ laˇ ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ ve Facebook hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˇ chehˇ ve chi kaꞈ le, loꞈ e maˇ gaˬ laˇ le, nyi ma kaꞈ hk'a cawˇ e loꞈ leh nyi ma kaꞈ suhˍ saꞈ jaˇ mehˍ le, hk'aˬ hk'e te a maˇ heˆ le, Facebook kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ laˇ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ ngaˬ dawˇ ve le, yaꞈ puiˉ ca maˇ mawˬ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le, maˇ awˬ ve chaw ngaˬ ve Facebook hpawˇ le g'aꞈ yuˬ laˬ leh g'aꞈ na chehˇ ve chaw maˇ ve k'oˆ ma le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ ve le, laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ ca maˇ mawˬ piˇ ve hehˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ le, laiˉ g'aˇ mawˬ ve law k'o g'a ga chehˇ a laˇ le. Hk'e k'o ngaˬ ve Facebook kaꞈ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ hpaw a ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la leh le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ le, le กดติดตาม le g'a ga te a laˇ le awˬ lawn k'o, maˇ กดติดตาม k'o le, ngaˬ ไลฟ์สด teˇ g'uiˬ te laˇ maˇ te laˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ mawˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ a lo k'aˉ k'aˉ htaw htaw laiˉ ceuˬ le, nyi ma kaꞈ hk'a cawˇ e suhˍ shaˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ k'awꞈ gu a nyi a shaˍ le, k'awꞈ gu nyi a nyi shaˍ le, teˇ yanˇ yanˇ k'aˉ k'aˉ htaw htaw kuiˬ cawˬ chehˇ heꞈ ve yoˬ le. Awˬ hkawˇ kaꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve a maˇ kaˇ daꞈ ceˇ, teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ maˇ bvuhˬ maˇ hehnˇ ceˇ le. Hk'e ce le naˍ le teˇ peuˬ tcuhˉ chehˇ a nyi a le. Awˬ hkawˇ kaꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ maˇ kaˇ daꞈ ceˇ, teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ maˇ bvuhˬ maˇ hehnˇ ceˇ le. Ngaˬ k'o kaˇ daꞈ k'oˆ ma le, ngaˬ ve paˉ awˬ k'o hk'aˬ hk'e te le naˍ. Le ngaˬ ve paˉ awˬ k'o kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ma, ngaˬ kaꞈ maˇ heˆ kaꞈ hpaw hehˇ a ve yoˬ mehˍ le. Hk'a hehˇ hpaw a ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ gu a nyi le, a ma te maˇ heˆ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o neˇ hui โทรศัพท์ awˬ hkawˇ chi hiˉ hiˉ ca hpaw a k'o le maˇ heˆ ve cawˬ puiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o gu a nyi le, teˇ yanˇ le le kaꞈ hiˉ yuˬ tuˬ diˇ diˇ mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ comment la taˍ ve htaꞈ g'aw shaˍ le. มาแล้วครับ ceˇ le. ได้ยินชัดเจนมากเลยครับ ceˇ, kaˇ daꞈ ceˇ le, kaˇ daꞈ ceˇ. Daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Sawˉluꞈ caˍ law k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ a ciˉ yaꞈ k'oˆ ma saˍ laꞈ teˇ caˍ-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˬ hkaˇ bon lawˬ maˇ le ceˇ le, aˉ luˬ k'oˆ leh le, le, รัตนา kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ le. Aˉ shuˍ bawˇ cehˬ k'oˆ leh le, maˇ mawˬ daꞈ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ hoiˍ hkiˬ liˇ maiˍ chaw k'oˆ leh kaˇ daꞈ ceˇ le. Awˬ hkawˇ a ciˉ yaꞈ law ceˇ, hoiˍ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve ceˇ le. Aˉ roˍ meh ve teˇ g'aˇ ha lehˬ jaˇ mehˍ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon liꞈ sa taˇ hto maˍ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ ceˇ. Mehˆ ai hpawˇ โควิด hpehꞈ ve chaw cawˬ laˇ ceˇ le. Maˇ k'oˆ a mawˬ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ ceˇ le. A hpeu mehˆ ai โควิด hk'aˬ nyiˇ g'aˇ pehˇ ve le ceˇ le. Maˇ k'oˆ a mawˬ le. Hk'e k'o aˉ roˍ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh le, hto feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw YouTube hpawˇ ve naˉ le, hk'e k'awꞈ te leh chaw paˉ k'awꞈ nyi shaˍ le. Facebook paˇ awˬ le. Facebook hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le. Facebook hpawˇ le bvuhꞈ laˇ ve le. Kaˇ daꞈ mehˍ ceˇ, kaˇ daꞈ ceˇ le. ชัดมากค่ะ ceˇ le, kaˇ daꞈ mehˍ, ngaˬ kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ le, kaˇ daꞈ, kaˇ daꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ ceˇ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, aˉ mehˉ htaˇ bon lawˬ ve kaꞈ maˇ mawˬ laˇ ve ceˇ. Yoˬ k'oˆ ve ngaˬ ve Facebook block laˇ ve k'oˆ ma le, block laˇ ve le, loꞈ e maˇ gaˬ le, teˇ suhˉ suhˉ hk'e g'a jehˇ a heꞈ k'oˆ laˇ ve mehˍ le. Teˇ maˬ k'awꞈ hpaw ve oˇ ve htaꞈ g'a ga กดติดตาม laˇ le. Naˍ hkaˇ bon hpaw niˇ miˇ suh k'o te a ve yoˬ le. Hk'e k'o oˇ ve teˇ maˬ chaw mehˆ hpfuhˇ awˬ ha ehˉ chi hk'e te a ve teˇ maˬ mehˍ le. Laˇ hu aˉ k'o veuꞈ leh le, maˇ mawˬ ve yoˬ ceˇ le. Eˬ le, maˇ mawˬ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ ca chehˇ ve law le, maˇ mawˬ ceˇ le. Facebook chi kaꞈ le hk'e k'ai puiˉ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gu a nyi shaˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ k'o daꞈ, teˇ hkui k'o maˇ daꞈ hk'e k'ai laˇ ve le. Le hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ le. Shawˉ peuˬ haˉ daꞈ daꞈ ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ k'aˉ k'aˉ htaw htaw cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ la heˆ le. Hk'e k'o a mvuhˬ shawˉ peuˬ teˇ haˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu a nyi a le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ.